Bithung Rengthama MAC constituency along ongdung adim kachingthur amo CEM Tuliram Ronghang ahin pen kedeng. KADCC asai hem Diphu along 54 angdeng India Prime Minister barim karlitang Pandit Jawaharlal Nehru karli arni kachikimodun. Taralangso jutang aklam along Karbi alamarjan Lekhatu Mohor kenep kepangcheng. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Team Karbi Anglong District kejalin abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen ari along EM Amarsing Tisso, MAC Mongol Sing Timung atum pen Bithung Rengthama MAC constituency along non hetjong ongdung kachingthur amo ingpuponlo. Menmiji High School along kedukdet mate keboidet lo kacharli a-osomar atum aphan kepanongpon Chief Minister Special Scheme pen Tuliram Ronghang arideng pen ongdung lo kacharli a-osomar atum aphan bicycle ronponlo. Aphi thu kedam kevang atum aphan tovar along motor kachonghong ahemso mate waiting shed sitame ongdung adim ingpuponlo. Halapu Taradubi along sitame paver block atovar kimi ingpuponlo. Anparta Bithung Hanlokrok Congress I asong japo atum sitame BJP asong along chingbedun pen CEM Ronghang arideng pen kedengpon angthek chepaklang. Hanlokrok along agriculture ahin pen ta hidi sai kachotoki atum aphan kuno pang lapen spray machine sitame Tuliram Ronghang arideng pen ronpon. Karbi Anglong District Congress Committee Diphu asai hem along Aru niphai 27 arni abarim India Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru 54 angdeng karli arni kachikimo asai kepadopon abirta KAT News along birta nangle. Lapen adap porphai 11 apor malom pen abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Ashok Teron pen kacharipon amei along District Congress Seva Dal lapen Block Congress Seva Dal Workers Meet ta DCC Conference along amat ta padoponthu. Labangso amei along aluhi aman pen Assam Pradesh Congress Seva Dal Chief Organizer Chandan Borua, Assam Pradesh Congress Seva Dal Additional Chief Organizer Ajit Kalita, Assam Pradesh Congress Seva Dal Organizer mate Karbi Anglong District Congress Seva Dal in-charge MD Gulzar Hussain atum chetongdun. Taralangso jutang aklam along pen Aru niphai 28 arni chengponsi Lekhatu alam arjan Mohor kenep pangchengpon tanglo pusi KAT News along birta nangle. Mohor kenep chengche aphrang, Mohor kenepji aphan Karbi Cultural Society ameipo Chandra Sing Kro lapen kongchunbang Bidya Sing Rongpi atum pensi ingpuponlo. Labangso alam arjan jalinbang mate director Jivan Teron, producer Mongol Sing Rongpi lapen cheparjan atum ta chetongdunsi Mohor kenep asai aphan kangpupon along ardi pidun rinti. Anparta Mohor kenep asai ta pangchengponlo pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mungtamon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. and grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Kopili constituency along kedo ajahak BJP asong jo atum bidi kanglim keklem ajok hithi irui pen kangni Kheroni hithi ingkir chek pusi hithi committee lapen chojor cholang arat akoi pipon. West Karbi Anglong hithi irui pen kecho Kheroni hithi kangkir rui thomlo. Rui thom hithi kangkir ajok chojor cholang arat dihin anat kanahok pen chetong nangritilo. Hithi rui thom kangkir nang lake Kopili MAC Pawan Kumar Rai lapen Amreng MAC Rina Terangpi atum kepangkre apot lapen kelang chari thekthe apot pusi hithi committee amaiphu Sarsing Engleng lapen rong amekar atum akoi pi. Chojor cholang lapen rong arat hithi along kevangve atheke hithi along inghan langbung chitengpla apot puta ningje rinti. বোকাপানীৰ সমস্যাই জুৰুলা কৰা খেৰণি সাপ্তাহিক বজাৰ যোৱা 3 সপ্তাহ ধৰি বন্ধ হৈ থকাৰ পাছতো আমাৰ কপিলী আৰু আমৰেং সমষ্টিৰ স্থানীয় MAC দুজন থকাৰ পাছতো আজিলৈকে এই দুয়োগৰাকী MAC Pawan Kumar আৰু ৰীনা তেৰাংপীয়ে কোনো খা খবৰ নোলোৱাটো অতি দুৰ্ভাগ্যজনক। আৰু দুয়োগৰাকী অকৰ্মণ্য MAC-য়ে তাৰ কাৰণে গৰিহণাৰ যোগ্য। আমি গৰিহণা দিছোঁ দুয়োগৰাকী MAC-ক ৰাইজৰ সমস্যাৰ প্ৰতি পিঠি দিয়াৰ কাৰণে। তাৰ লগতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কৰ্তৃপক্ষকো আহ্বান জনাব খোজোঁ যে আমাৰ খেৰণি বজাৰত অতি সোনকালে চেণ্ড গ্ৰেভেল পেলোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে, যাতে আমাৰ সাপ্তাহিক বজাৰখন অতি সোনকালে চলিব পাৰে। বিশেষকৈ আমাৰ কপিলী আৰু আমৰেং সমষ্টিৰ দুয়োটা সমষ্টিৰেই মূল বজাৰ, আমাৰ খেৰণি সাপ্তাহিক বজাৰখন বিশেষকৈ বোকা আৰু পানীৰ সমস্যাৰ ফলত যোৱা 3 সপ্তাহ ধৰি বজাৰখন বন্ধ হৈ আছিলে। আৰু আমি আশা কৰিছিলোঁ যে পৰিৱৰ্তনকামী চৰকাৰৰ দুইজন MAC আমাৰ এইটো এৰিয়াত আছে। আমাৰ কপিলী সমষ্টিৰ MAC হৈছে পৱন কুমাৰ ৰায় আৰু আমৰেং সমষ্টিৰ MAC হৈছে ৰীনা তেৰাংপী। কিন্তু যোৱা 3 সপ্তাহ ধৰি আমাৰ এই বজাৰখন বন্ধ হৈ থকাৰ পাছতো এই দুয়োগৰাকী MAC Pawan Kumar Roy আৰু ৰীনা তেৰাংপীয়ে আজিলৈকে কোনো ধৰণৰ খা খবৰ লোৱা নাই আৰু ৰাইজৰ সমস্যাৰ প্ৰতি তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণভাৱে পিঠি দি পেলাই আমাৰ ৰাইজক দুখ কষ্টৰ মাজত তেওঁলোকে ঠেলি দিছে। গতিকে আজি আমি খেৰণি সাপ্তাহিক বজাৰ কমিটিৰ আহ্বানত আমাৰ খেৰণি অঞ্চলৰ ৰাইজ, গাঁওবুঢ়াসকল আমাৰ ইয়াত আছে, স্থানীয় বুদ্ধিজীৱীসকল আছে, তেওঁলোকক লৈ পেলাই আমি আজি ৰাজহুৱা সভা এখন অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু এই সভাত এই সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে যিহেতু আমাৰ স্থানীয় MAC দুজন থকাৰ পাছতো আমাৰ ৰাইজৰ সমস্যাৰ প্ৰতি আজিলৈকে তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ খা খবৰ লোৱা নাই, গতিকে দুয়োগৰাকী MAC-কে আমি ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম কৰিব লাগে, এই ৰিজলিউশ্যন আজি আমি লৈছোঁ। আৰু তাৰ লগতে আমি আহ্বান জনাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষক অতি সোনকালে আমাৰ এইখন বজাৰত তেওঁলোকে ছাৰ্ভে কৰি পেলাই চেণ্ড গ্ৰেভেল পেলোৱাৰ জৰিয়তে আমাৰ বজাৰখন সুকলমে চলিবলৈ দিয়াৰ ব্যৱস্থা তেওঁলোকে কৰি দিব লাগে। এই আহ্বান আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কৰ্তৃপক্ষৰ প্ৰতি জনাইছো এই অনুৰোধ। যোগাযোগ নকৰা নহয়, যোগাযোগ নকৰা নহয়। স্বয়ং মাৰ্চেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ ইয়াত গুৰ এছ'চিয়েশ্যন আছে আৰু আপোনালোকে জানি আচৰিত পাব যে আমাৰ এইখন বজাৰত বিশেষকে আমাৰ খেৰণি, তাৰ পাছত হাৱাইপুৰ, জিৰিগিন্দেং, জেংখা, বৃহৎ এটা অঞ্চল, এইটো চৰকাৰৰ পৰা স্বীকৃতিপ্ৰাপ্ত এটা অঞ্চল যে এইটো বৃষ্টি ছায়া অঞ্চল। গতিকে আমাৰ এইটো অঞ্চলৰ দুখীয়া ৰাইজে আৰ্থিক শস্য হিচাপে বিশেষকে বাছি লৈছে কুঁহিয়াৰৰ খেতিটো। গতিকে কুঁহিয়াৰ খেতি হৈছে মেইন আমাৰ ইয়াৰ, মানে ইকনমিক ক্ৰপছ। গতিকে এইখন বজাৰত প্ৰত্যেক সপ্তাহত নাই নাই বুলি ক'লেও 10-15 হাজাৰ টিনৰ মানে বেপাৰ হয়। গতিকে এইটোৰ ক্ষেত্ৰত এই বজাৰ বন্ধ হৈ থকাৰ কাৰণে গুৰ এছ'চিয়েশ্যনৰ তৰফৰ পৰা, মাৰ্চেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ তৰফৰ পৰা যোগাযোগ কৰা হৈছে, কিন্তু তেওঁৰ ফালৰ পৰা আমি আজিলৈকে কোনো ধৰণৰ সদুত্তৰ পোৱা নাই। কিন্তু আপোনালোকে জানি অতি আচৰিত পাব যে যেতিয়াই আমি যোগাযোগ কৰোঁ তেওঁক ফোনত, কিন্তু আমাৰ ফোনেই তেওঁ মানে নধৰে। সেই গতিকে আজি আমি প্ৰেছ কনফাৰেন্সৰ জৰিয়তে আমাৰ ৰাইজৰ সমস্যাটো আপোনালোকৰ জৰিয়তে ৰাইজৰ আগত জনাই দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। দালাল চক্ৰ বুলি তেনেকুৱা আমি ক'ব নোখোজো, কিন্তু স্থানীয় ইয়াত বিজেপি নামধাৰী কিছুমান নেতাই বিশেষকৈ বজাৰ কমিটিৰ সংক্ৰান্তত তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ ষড়যন্ত্ৰত লিপ্ত হৈ থকা আমি দেখিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমি জানিব পাৰিছোঁ যে ইয়াৰ মহলদাৰ, তাৰ পাছত বিজেপিৰ নামধাৰী কেইজনমান নেতাই বেপাৰীসকল আহিব খোজা স্বত্বেও তেওঁলোকক ফোনত দাবী ধমকি দি আহিবলৈ মানা কৰা বুলি আমি গম পাইছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ ফোনৰ নাম্বাৰবিলাক ইতিমধ্যে আমি সংগ্ৰহ কৰিছোঁ। কিন্তু এই যোৱা সপ্তাহতো আমি দেখিছোঁ যে ইয়াত বিশেষকৈ জিৰিকিন্দেঙৰ পৰা অহা কাৰ্বি মানে মহিলাসকলে, বুঢ়ী বুঢ়ী মহিলাসকলে চব্জিৰ বেপাৰ কৰিব আহে। তেওঁলোককো মানে মূল বজাৰৰ যিবিলাক ভেটি আছে, সেই বজাৰৰ ভেটিৰ পৰা খেদি পঠিয়াই এই ৰাস্তাৰ মাজত বহিবলৈ বাধ্য কৰোৱা হৈছে। তেওঁলোকে কৈছে বোলে, যদি ইয়াত আপোনালোকে বজাৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে তাৰ বাবদ 10,000 ফাইন দিব লাগিব। তেনেকুৱা ধৰণৰ ধমকি দিয়া বুলি আমি উক্ত মহিলা কেইগৰাকীৰ পৰা শুনিব পাইছোঁ। গতিকে আমি আহ্বান জনাইছোঁ যে তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ৰাজনীতি বজাৰত সোমোৱাব নালাগে। আৰু অহা সপ্তাহৰ পৰা আমি চাম, তেনেধৰণৰ তেওঁলোকে যদি বাধাবিলাক দিব খোজে, তেতিয়াহ'লে আমি আইনৰ কাষ হ'লেও চাপিব লাগিব, এইটো আমি সকীয়াই দিছোঁ। Howraghat LA constituency angkang Mahamaya constituency arlo Mahamaya DCRF alongle along Howraghat MLA Joyram Engleng pen MLA Development Fund 2018 lapen 19 aningkan aphan sika lakh phli atangka pen Forest Department aphan pisi Arni niphai 27 arni Mahamaya DCRF alongle along Forest Department pen son 22 anthe sere arong ke-epon abirta KAT News along birta nangle. Labangso amei along local MAC Lunsing Teron pensi mei charipon. Mei along kachetongdun alohi aman pen Howraghat MLA Joyram Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta, Samelangso Block BDO, Mahamaya Arnam Kardom atum, Forest Department asaikhi lapen BJP asong along kacherapdun atum chetongdun. MLA Joyram Engleng pen mei along lam kejaipon ke thengpi henlo ilitum achethelo. Ilitum carbon dioxide thengpi thengphrang aphan pipo, puthot ilitum thengpi pensi oxygen enthupo. Lasi ladak Mahamaya DCRF alongle along isi tourism adim asonsi chemandetlo. Ladak mondir, fishery, marat mareng ason ason do. Lason a program thipik ke enpiklo. Segun tangho, phang tangho, pele tangho, arong kaprek, pene chap arong tangho, pene arong ke pon abang ke program dopiklo. Seta thesere arong pen loksi forest kepinchongji pu abang ke first and foremost lahelo. Amatsi Chief Minister aning arongpiklo, lapen laso asai pini ilitum kepachokji aphan thengpi ke apor do, jok, pini ningkreng along ke, ason ke kiat tahai. Non abang ke thengpi ke taksi aporlo. Marat api atum kecho athai avebom tanglo pusi neli mathasi, neli MLA fund atangka pen sika lakh phli atangka Forest Department atum aphan pisi 22 an thesere arong eponlo. Kadokave pen rong 10,000 an prekjam athesere arong eponji. Seta non ke 1,000 arong ansi epon chotlang puta MLA pen pachini. Anparta MLA Engleng pen rat aphan kepachinipon ke thesere arong echoklo pule kechokji kali, kelana nangji ta kenangsot. Lasi labangso kelang aphan isi committee kebiji aphan Forest Department atum aphan ta pachiniponthu. আজিৰ দিনটো আমি আৰম্ভণি আজি 300-400 পুলি লগোৱা হ'ব। ইতিমধ্যে ব্যৱস্থা চব হৈ গৈছে, ফেঞ্চিং আছে, লগতে গাঁতবিলাক খান্দা হৈছে আৰু পুলি যথেষ্ট আছে, সেইবিলাক লগোৱা হ'ব। বিশেষকৈ ফল মূলৰ পুলি, এতিয়া মন্দিৰ আছে, লগতে এনভাইৰনমেণ্ট যাতে সদায় ভালে থাকে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগত ইতিমধ্যে কথা পাতিছোঁ, তেখেতে খুব ভাল পাইছে যে এইটো খুব ভাল ইনিচিয়েটিভ, খুব ধুনীয়া হ'ব। গতিকে এইটো আমি এৰিয়া ডেভেলপমেণ্ট ফাণ্ডৰ পৰা মই 4 লাখ টকা ধাৰ্য কৰিলোঁ এই ইনিচিয়েটিভ লোৱা বাবদ। আকৌ ভৱিষ্যতে আৰু যথেষ্ট টকা আৰু আগবঢ়াম। যিহেতু ছিজনেল গছ চছ লগোৱা যেতিয়া তেতিয়া লগাব নোৱাৰে, ছিজনত লগাব লাগিব। গতিকে ইয়াত ফল মূলৰ আম কঁঠালৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ফল মূল যিবিলাক গছ, বিশেষকৈ আজি 22বিধ কিবা এই ফল মূলৰ গছ লগোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। আৰু ভৱিষ্যতে ইয়াত অকল গছ গছনি লগোৱাই নহয়, এই আমাৰ এই পৰিৱেশটো যাতে ভাল কৰিব পাৰোঁ। কাউন্সিলৰ মানে কথা দিছে, ইয়াত যথেষ্ট ৰাস্তা ঘাটৰ পৰা আদি কৰি ইয়াত উন্নয়নৰ কাৰণে আৰু ইয়াত ৰেষ্ট হাউচ এটা বনাবৰ কাৰণে ইতিমধ্যে ইনিচিয়েটিভ লৈছে বুলি কৈছে। মই আনন্দিত। Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.